Кулӧмдін районын том йӧзлы сиӧм во пансис вӧралысьлӧн «Туган» конкурссянь. Та дырйи пуисны юква, петкӧдлісны вӧралан кужӧмсям да весиг шедӧдісны рекордъяс. Буретш тадзи вылыс Эжваын 16-ӧдысь нин бӧрйисны медбур вӧралысьӧс. Ордйысьӧмсӧ донъяліс Ксения Мишарина. Медся ыджыд команда Зимстанысь. Апо-тапо вокъяс воисны ылі Тымсерысь, 127 километра ылнаысь. Давай, молодец, давай! Зинка, Зинка, быстрей! Мед сӧмын петкӧдчыны ордйысьӧмын. Ставнас конкурсӧ шыӧдчис 14 вӧралысь. Быдӧн вӧсна болейтӧны, мед вермис. Вӧралан ордым вылын ставныс ӧткодьӧсь. Котӧртӧны лямпаӧн, лыйлӧны чер, ошкӧ паныдасьлӧны, бипур ӧзтӧны, ур бӧрся ветлысьӧны. Дерт, зверъяс абу збыльӧсь. А со венласьӧмыс зэв збыль артмис. Прыгай. Всё, мешок свой хватай. И на финиш. Ковмис эз сӧмын ордымын петкӧдчыны, а нӧшта казьтывны школаса программа. Быд конкурсантлӧн тӧдӧмлуныс бур, кыдз тыдовтчис. «Туганлысь» почёта ним шедӧдіс Пожӧгысь Михаил Шахов. Сійӧ лоис и венласьӧмын, и тӧдӧмлунъясын медвына. Ксения Мишарина, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.